Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara. Antuk galah sané sampun tiba ring siki. Rasa suksmaning manah titiang majeng ring para panuréksa dan para pamiarsa sané prasida nyarengin acara punika. Dan saja miarsayang pidarta jagi sané tiang aturang ring rahina sané mangkin. Dumadak ugi ring sajeroning acara wimbakara puniki wénten pinggilan dari. Anggén iraga ngajegang jagat Bali puniki. Inggih, sedurung titiang matur, Nomor telunya sudah. Atur-atur. Nomor terakhirnya. Bilih riyin ngiring sareng sami aturang pangastungkara umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, sané pinih ajeng majeng para panuréksa sané banget utamayan titiang. Nah, majeng ring Bapak Perbekel lan perangkatnyané sané banget manggalayang titiang. Sama kali itu ngoyong. Majeng ring juru kelian désa lan prajuru lan manggalanyané sané banget manggalayang titiang. Lan majeng ring para pamiarsa sané banget tresna durasi titiang. Durung titiang matur tamat, lugrayang titiang aturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang sapunika taler ida dané sareng sinami prasida.